Oke, saya akan berbagi tutorial kali ini tentang perbaikan kulkas dan bagaimana caranya memeriksa kebocoran pada kulkas. Dan di sini kita lihat kulkas ini sepertinya dua pintu atau satu pintu ini, saudara. Nah, kulkas ini adalah satu pintu namun seperti dua pintu. Kita lihat di dalamnya. Memiliki dua buah tempat, dua rak, ada di bawah dan juga di atas, di belakang juga ada. Jadi kulkas ini tidak dingin sama sekali. Yang sudah dicoba tadi ternyata sepertinya ada kebocoran. Oke, bagaimana saya memperbaikinya? Simak video ini hingga akhir. Oke coy. Nah, saya akan memasang pentil di sini. Nah, itu dia tempatnya, saudara. Dan saya juga mau menutup di bagian sini di pipa kondensor. Dan ini akan saya buka. Dan saya akan juga memasang di pipa outnya, pipa keluar di sini juga, dan di bawah juga. Jadi saya akan memasang 3 pentil dan menutup. Nah, dan di sini juga saya akan buka nanti dan akan saya tutup juga. Oke, kita akan melakukan perbaikan. Kita sudah colok. Kita lihat di 100 PSI untuk tekanan evaporator dan untuk tekanan kondensor karena dinamo masih panas. Kita colok ya, belum hidup, kita skip dulu karena dinamo masih panas. Sudah 200 PSI. Yang di sini tidak kita tambah lagi, biarkan dia 100 PSI. Lalu kita akan mencabutnya. Tekanan PSI turun drastis, sangat cepat di bagian tekanan tinggi, yaitu pipa kondensor. Itu artinya ada kebocoran di bagian pipa kondensor. Kita akan mengganti kondensornya. Oke, kita sudah mengganti kondensornya dan menempelkan di belakang. Selanjutnya kita akan melakukan pengelasan. Sepertinya pengelasan ini tidak perlu saya jelaskan, semua rekan-rekan mungkin sudah bisa. Oke, saya akan percepat video ini. Oke coy.
Oke, selanjutnya kita ke tahap pengisian. Inilah pipa isapnya saudara, pipa pengisiannya saudara, metal saudara, panjang. Wah, saudara, super panjang saudara. Nah, pengisiannya panjang, seperti rokok Ustadz Holik yang masih panjang saudara. Oh, sedot coy. Oke coy. Hah? Di darat perang kota lah tadi yang masuk pelosok-pelosok main ke darat lah. Warasat Ini pasang tempel metal. Kita vakum dulu saudara. vakum. Ini pakai body like. Kalau pakai body itu harus dibikin kayak gini untuk buang anginnya. Buang angin nih, Ya, buang angin. vakum body. Kayak itu buang angin kan? Sampai dia tak ada angin. Tadi sudah tak ada angin selesai. Banyak Sudah sedikit. enak ini. Oke, penggunaan selang 3 dimensi ini bisa untuk mengelas, yang sedikit bisa mengisi, dan selang sini juga bisa untuk mengisi freon. Caranya yang biru sama sekali di sini. Biar dia tersedot semuanya. Kita buka sedikit. Kak, kayak LPG ya. Kita berikan meter dulu kan. Kecil. Kita beri meter. Meter di sini. Masih meternya di sini. Kita beri meter di sini. Kita buang dulu sedikit udara yang ada di selang ini. Seperti itu. Oke,
kunci rapat-rapat. Jika sudah tidak ada udara keluar di sini, maka kita akan masukkan gas. Berbuih. Berbuih. Oke, masih ada buihnya. Nah, masih ada gelembung. Setelah gelembungnya tidak ada lagi, baru kita masukkan obatnya. Oke coy. Sudah mengembun, saudara. Keluar oil. Wah, tuh. Oh. Evaporator kok. Oke coy. 3 dalam 1 coy. Ini dia coy.